tere , kallis kuulaja , minu nimi on Maigi Varusk . ja mina olen Alla Vinitšenko . ning sa kuulad raadiot Roosa Raadio . haara kohvi tass ja tule õpetajate tuppa . streik , sandi sendi eest , ma küll tööle ei lähe . tsiteerin psühhoterrorilaulu , mis sa arvad ? ja , pikaajaliselt see pla- , süsteem enam ei toimi . varsti tuleb streik kas tuleb , mis sa arvad ? tuleb , tuleb , kus ta jääb . no kui pikk ? see kõik küsivad mu käest Oot, kui . see on küsimuste küsimus , see huvitaks mind ka . aga kui kaua oled sina nõus ilm , näiteks ilma rahata streikima ? mis nagu , et ma ei saa mitte sa anti sendi ees . no sa ei saa isegi sa anti senti ma ei tea . ma see... mõtlesin selle peale . ma olin eelmine kuu kaks nädalat haiguslehel , ma ei tea , mis see tähendas , aga see vot see ongi , et . aga sa mi... pead arvutama nagu , ole nagu täielik kapitalist no, , mõtle <laughs> , kui sa saad nagu juurde näiteks sa saad kakskümmend üheksa euri miinusmaksud juurde , kui kaua sa pead tööd tegema , et teenida tagasi ? no võtame , kui sa , kui sa oletame kuskil kümme päeva streigid , see tähendab seda , et sa kaotad umbes seitsesada viiskümmend eurot . Mm -hmm. nii , nüüd võta noh , kui kaua , oletame , kui ei tule palgatõusu nagu no, yeah. seda oodatud onju , siis see tähendab seda , noh , ütleme keskeltläbi pluss-miinuslisasud , tõuseb sul palk , oletame , tõusebki kolmkümmend euri . nii , nüüd väike matemaatika , jaga seitsesada viiskümmend kolmekümnega , noh , mitu kuud sa seda raha tagasi teenid , kas sa oled nagu valmis seda tagasi , see on põhimõtteliselt , see on nagu kiirlaen , noh , see on kiirlaen . kakskümmend viis . kakskümmend viis kuud no on ju . noh , kaks aastat teenid tagasi seda kümmet päeva . kui nüüd ma . kas läks isu üle või ? ma olen mingi , ma ei ole streigivastane või no ma ei ole , ma ei , ma ei , ma olen nagu pigem streigi pooldaja . ma arvan , et seda on vaja , nagu sa ütlesid . selle peale mängitaksegi . jah . mingi noh , mingi üks inimene mõtleb , oh ei siis mõtleb järgmine , järgmine lõpuks tuleb . ei no lõpp , lõpp on muidugi kriitiline mass , vaata , siin ongi , sa oled ise oma sissetulekute pantvang selles kapitalistlikus maailmas , mida sa siin ees , kui no nii ongi tegelikult arv , laenud , arved , kommunaalid vajavad maksmist , toidud vajavad maksmist , on veel lapsed trennid , ringid , riided , noh , kõik asjad , aga . sa mäletad seda küsimust või , miks tunnid lõpevad kell kolm ? jah , et õpetaja saaks teha oma seda tööd, tööd , seda lisatööd ja absolu- , ei , olengi nõus , et selles suhtes , aga nii , selles suhtes ütleme , see ei ole ka enam jätkusuutlik , et sa teed lisatööd , et oma põhitööd üleval pidada tere tulemast . No, Eesti Vabariigi . pluss kaks on meid siin jah. praegu , teen ka lisatööd . vahepeal mõtlen , et issand , ma enam ei , ei ta- , no ei jõua , et parem , parema meelega puhkaks diivanil või , või läheks , veedaks kogu pere päeva . aga see sissetulek on piisavalt atraktiivne , et seda teha . meie mõtleme , noh keegi küsis mu käest jälle , et kaua kestab ja miks on vaja ja kõik teenivad nii halvasti ja noh , sellised tead küll sihuke Jürgen Ligilaadis argumendid onju , aga , aga point on selles , et mina , mina , Maigi Varusk , ma ei lähe arvatavasti palga pärast enam koolist ära . palk ei ole ainuke asi , mille pärast ma ei streigi , ma tean , et see tundub nüüd jõle mingi ei , see on . ma ei streigi enda pärast , ainult . ei muidugi , see oli solidaarsusest solidaarsuse ka . solidaarsus ja see , et kurat , minu amet võiks ka olla nagu , nagu arusaadav see... , täiesti mõistetav , ma ei peaks , ma ei peaks nagu ühiskonnas tundma , et ma pean nagu selgitama . tead , mis vaja... mina tahan , minu unistus või ? et ühele õpetaja sellele õppimiskohale ülikoolis on nagu megakonkurss et me saaksime valima hakata . aga see juhtub ainult siis , kui kõik teostub , mis , millest sa just praegu unustasid , unistasid . aga ma toon siia , ma olen selle nagu toonud ka need , need tingimused ja asjad ja , ja mm -hmm. noh , sellega on nagu see , et , et , et kui meil ei tõuse see palk ei ole jätkusuutlik see , see noh , tuleviku väljavaade ei ole ka nagu , me ju ei taha ainult palgatõusu praegu äh, , Haridustöötajate Liit tahab ka seda pikaajalist plaani , mis lus. on ju täiesti arusaadav . et äh, täna just äh, uudistest hommikul rääkis , et , et noh , et kelle , kõigil palgad tõusevad riigitöötajatele , et neil on ju äh, noh , indekseeritud palk . ja , ja , ja siis äh, aastal tuhat , kaks tuhat kakskümmend kaheksa siis hakkavad kõik saama , kuna noh , see siis nagu see kannatuste jada läbi saab , siis alla tuhat eurot ma tõus- , tõuseb kõigil palk , sa mõtled seda , seda, seda asja , no, see... usud ka sellesse ? tead , ma ei usu enam mitte midagi . ei no just nimelt , selles suhtes , et iga kord valitsuse vahetusega , iga kord haridusministri valitsus vahetusega on ju tegelikult retoorika muutub , siis kui hääli kogutakse , on üks üks jutt , eks ole , lubadused ja siis , kui kohad on purgis , siis me hakkame oma tõelist poolet näitama . et see noh , just nimelt , et kui kaua saab õpetajaid ja ka teisi riigiametnikke ka ninapidi vedada selles suhtes , see on ju , see , see on antud olukorras on ju tegelikult mitte ainult see eh, protsent , mille võrra oldakse nõus alammäära tõsta , vaid just see jälle , tehti ära noh , sulle lubati , tähendab sul, või sul oli sisse kirjutatud juba üks kokkulepe , nüüd öeldakse , et raha ei ole , sorry , peame kõik kannatama , no tere Talv . et selles suhtes , aga ma ei tea , toidupoe hindadega olete kursis või , et mis need on nagu omakorda teinud , et selles suhtes , et on inimesi , kes mõtlevad , et ah oh, , mida te üldse vingute . Teil on vaheajad , teil on puhkus , teil on lust ja lillepidu , aga ka õpetajapalgad äh, selles suhtes peavad võimaldama toimetulekut ja mina olen aus äh, , ei oleks töötavad abikaasad , ei oleks lisatööd , tuleks ots otsaga kokku . ma arvan , et siin on jälle see , et , et noh , et ei saa , et ei saa nagu öelda , et oi , et et näed , et teistel on ka halvemini , no ma ei võrdle ennast , noh , ma saan aru , et on , ega ma ei ole ka nagu mingi täiesti kuu pealt kukkunud , onju , aga , aga see argument on nagu , saab mind nii närvi ja. ja marru viimasel ajal . kui kannatame , kannatame kõik . No ei , minu mindis. minu käest , mina kannatasin seal ülikoolis , kui ma pidin igasuguste vähem toredate loengutes istuma ja need utoopilisi eksameid tegema , et selles suhtes minul minule on teatud nõudmised ja kohustused , miks minul ei võiks oma tööandjale olla teatud nõudmised . ma arvan , et see on see point , et , et unustatakse nagu ära , et, et õpetaja on magistriharidusega spetsialist . absoluutselt aga mis meil juhtus sellega , miks meil enam nii ei arvata või miks enam ei suhtuta sellesse nii ? seda mina ei tea . miks , mina küll tean väga ägedaid har äh, kunagise haridusministri Aaviksoo süsteemi lõhkumise taktikaid . arvan , et selle , see on üks asi arvan, see on . see on kindlasti üks nendest asjadest . see on asi , kuidas meile järjest rohkem ka siseneb tööturule vastava kvalifikatsioonita inimesi aga mina arvan siin ka seda , et et ma tahaks visata ühe ühe kivi õpilaste kapsaaeda . nii , palun . ma olen viimasel ajal kuulnud meediast vähemalt kahte lugu sellest , kuidas õpilased terroriseerisid õppe , noort õpetajat , alustavat õpetajat . ehk siis ükskõik kui palju me nagu sellele noh sellele nagu süsteemile otsa ei vaata , see süsteemi osa on õpilased . no suur osa . ja, ja noh , me oleme rääkinud ka siin kiusamisest või mittekiusamisest , aga , aga tegelikult on ka nagu see , et , et lihtsalt inimesed on muutunud . võib-olla on ka varem olnud seda kiusamist , aga siis oli kuidagi rohkem võib-olla seda rusikas laua peale panemist , ma ei tea seda . aga ja. kui noor tuleb noor õpetaja või , või alustav õpetaja tuleb et, ja , ja õpilased lihtsalt röstivad teda . ja teevadki seda , kes , kes rohkem , kes vähem . ja nüüd tuleb siit see , et noh , ma ei , ma lihtsalt mõtlen , et see ei ole ainuke põhjus miks järelkasvu ei ole , on see oh, , on... sellest me oleme rääkinud ja, ja. Aga , aga ma paneks ka nagu selle , selle mainekujunduse ühe asja , ühe kivi , väikse kivi . kas sa arvad , et maine , aga mainekujundus ei piirdu ju ainult selle õpilaste poolt , vaid ka üleüldse ühiskonnas ? jah , olen nõus , aga , aga kuidas sihuke ka asi sinu... tuleb , see no, tuleb jah. kodust . ja ka näiteks , Vaiki , vaata on selline võrdlus toodud , et õpetaja on kui klienditeenindaja , kes peab klienti teenindama , noh nagu õpilane on klient ja pere on klient ja nüüd sa pead teda rahuldama . kuule , see tuli no, . mina ei tea , see on nagu USA värk , mingi kõik ajab üksteist kohtusse , ei ole või ? aga meil ei ole nii või ? no ma arvan , et jaa ikka . me liigume sinna suunas , mõni kool rohkem , mõni kool vähem , see , see sõltub töökultuuris , kooli juhtkonnast , kooli ülevalpidajast , kuidas sekkutakse sellesse . seda ma ka ei poolda , mis , millest , millest ma olen kuulnud õpetaja umbes joonlauaga pani vastu . ei , ei , absoluutselt mitte . No. ei , ei , ei no, , ei . noh , see on teine äärmus , eks ole . jah , et selles suhtes see õpetaja , noh , aga teine asi on ka , et õpetaja mainekujunduses on õpetaja ise ka üks roll , kui sa oled ikkagi üks osa õpetajaid , keda mina ju näen , kas praegu tööl või olen varasemas elus näinud kas õpilasena või kolleegide seas , eks ole . ühed on need , kes ongi nagu juba läbipõlemise piiril , sa näed , et ta on nagu kustuv leek , eks ole , ta on ületöötanud , ta on võib-olla lohakas , näffab terava ütlemisega , eks ole , ja teine variant on neid õpetajaid , kes sulle noh , asu , astuvad asutusest välja oma töökohalt ja hakkavad rääkima , kui jube ja vastik töö neil on no aga see ei , ei , ei tõsta ka kuidagi mainet , aga noh , see on küsimus , kuidas me sinna jõuame . siis ma saan aru , miks ühiskond arvab või osad arvavad , et õpetajatel ei ole vaja seda palgatõusu , et miks nad streigivad ja mm . -hmm. mina , mina tean väga hästi , mida minu kolleegid see oma , oma tööl teevad ja selles suhtes , et iga , iga sent , mida soovitakse saada , on õigustatud , jah , alati on erandeid , aga erandeid on ka kõrgemal tasemel . aga mulle tundub , et , et see laste ja õpetajate asi nagu raputab rohkem isegi kui kooli . muidugi , kui mina , mina ise lapsi lasteaeda ei viia , siis oh -oh, siis ja. ma võtan nad tööle kaasa ja, . jah , aga , aga see mulle tundub selle streigi osas on nagu veel nagu sihuke silmi avavam võib-olla et noh , et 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 võib-olla nagu kui see streik nüüd saab tulema ja olema , et , et see pool , ma arvan , raputab rohkem võib-olla kui mingit gümnasisti gümnaasiumi osa nagu . Need lapsed , kes iseseisvalt kodus yeah. toime tulevad no. , need , ma arvan , need pered , kes ilust noh , said ilusti hakkama koroona ajal kehtestatud piirangutega ja liikumispiirangutega mm. , kes pididki kõik kodus töötama , koolis käima , ülesandeid lahendama . Nad umbes teavad , mis võib ees mm -hmm. oodata ja kas see on asi , mida keegi ei, haridusmaailmas igatseb või ? sina igatsed või ? koroonat või ? või nagu seda distantsõpet ? jah , ma nagu mõtlen nagu... distantsõpet . ei , ei . see inimlik kontakt on nii oluline , aga kui me jääme siis streigi juurde . kas sa arvad , et see toob tulemuse , kui , kui on nagu praegu tegelikult otse välja öeldud , et meil raha ei ole , mitte midagi ei saa ? muidugi , aga see äh, tule , tulemus sõltub selle kestvusest . kolm päeva toob miinimum üks-kaks päeva ei tee mitte midagi , Maigi , see on tehtav . kes otsustab , millal lõpeb streik ? väga hea küsimus , kusjuures mina ei ole ametiühingu liige . üldse ei ole saladus M . mul on omad põhjused , sellest võib kunagi eraldi saate teha , aga ma igatpidi toetan äh, seda streiki ettevõtmist , absoluutselt mm . -hmm no vaatame võib , võib-olla , võib-olla , võib-olla aeg annab arutust . nojah , see on jälle tasa ta, , tasapisi sõuad , madanevad aerud ära , et selles suhtes nii ka päris ei saa . aga meie grupis oli tegelikult päris palju vastajaid , et see teema nagu streik on nagu meie Facebooki gruppi toonud või noh , mitte see teema streik , vaid üldse praeguses hariduses toimuv see kriis ja on toonud nii palju uusi liikmeid meie ja. gruppi , ma ei tea iga päev mingi tuleb . väga tuleb, põnev tõepoolest . inimesed järjest rohkem nagu võib-olla ka need õpetajad , kes muidu olid nagu sellises mugavuses tegidavad... . ja Tartumaa piirkonnast väljaspoolt het... , see on nagu väga äh, lahe . jah , et hakka , hakkavad nagu uurima nagu , et mis siis toimub , mis teised arvavad mm -hmm. ja , ja me tegime ka ühe küsitluse . jah , ja seal küsitluses , see oli siis poll , kus meie grupi liikmed said Facebookis valida , et kas siis äh, esimene variant oli , et noh , olgu , kõigil on raske , me peame hakkama saama ja noh , kannatame kõik koos . teine variant oli see , et äh, alam määr peaks kasvama kaks tuhat kakskümmend neli , kaheksa protsendi võrra ja kolmas on siis , et peab koostama nelja aasta plaani , kus siis selle aja vältel peab õpetaja alamäär kasvama kakskümmend protsenti . ja see vastus sai kakskümmend pluss protsenti , vastajaid oli noh , üheksakümne ringis . et pikaajalist plaani tahaks pikaajalist ja niisugust plaani , mis annab kindlustunde , aga jälle , kuidas sa tagad pikaajalist plaani , kui tuleb jälle uus valitsus , uues koalitsiooniläbirääkimised , uued lepingud , et nad seda jälle nagu ei tagane ? no seda sa ei saagi tag- , sa ei saagi seda tagada sa . usaldamatus , ei no ma räägingi , et aga see ei ole jätkusuutlik no. jah , ma tean , ma tean , ma ei , ei ma räägingi , see on nokk kinni , saba lahti teema , et selles suhtes aga näiteks osad tahtsid ju kaheksat protsenti onju . aga me ei saa seda , mis siis saab , lähed koolist ära või , sa ei lähe töölt ära ju . aga mõnele võib-olla annab tõuke , päriselt , võib-olla mõnel on see , ma arvan , Maiki on sadu õpetajat , kes on viimane piis karikasse , ta näiteks veab kahe maikuuni , juunikuuni äh, mai juuni oma lõpuklassi välja ja ütleb , aitab , tal noh , on teine töökoht , on teine võimalus , on , ma ei tea , kodus on võimalik , et ta jääb koduseks aastaks , vaheaasta võtta , mõni otsustab , ah , ma Eestis elukestev õpe , õpib ümber , läheb kutsekooli , teeb kursused , läheb ülikooli , teeb mingisuguse täiendõpet ja lahkub . sa ei arva või , sa muidugi , kõik ei jookse tühjaks . ei , muidugi ei jookse , sellepärast ei no jookse . nõus aga ma arvan , et see streik on nagu väga , väga , väga raske asi majanduslikult . absoluutselt , ja sellepärast ma ka tean ja kardan, neid streigimurdjaid hakkab nagu väga no palju olema ja siis ongi nagu see suht mõttetu . aga ma , aga vot , vot siinkohal ma nagu inimese , ühiskonnaõpetuse noh , õpetajana ka mõistan seda , et inimesel on vaja toimetulekuks raha , et ta võib-olla tahaks streikida , aga tal , ma ei tea , kodulaen <laughs> ei , ei , ei saa maksmata jätta , sellepärast et ta streigib , keegi seda nagu ei külmuta kolmeks päevaks ju . ma ei kujuta ette üldse , kuidas see noh , eks , eks, eks , eks nagu tulevad mingid juhised , ma saan aru , aga kuidas see nagu välja hakkab nägema , seda ma ei kujuta üldse ette mm -hmm. et, . et need inimesed , kes on arvatavasti kuskil ametiühingus , eks ole , nendel on siis nagu see fondi raha , kus nad on kogu aeg oma osamakse teinud , nendele peaks midagi maksma . Ja, sellest noh , aga vot , igaüks , kes vastavas ametiühingus on , te pea , nagu peab välja uurima , mis on teie selle ame , esindaja rahaline võimekus teile maksta ja, tegelikult... . jah , et ega ei saa sada protsenti . ei saagi , ei saagi , see on juba seal sul kirjas , kuhu sa allkirja annad , aga tegelikult vot , kui suur on see maks, maksevõimekus vastavalt ju tegelikult liikmete arvule mm . -hmm no ma tean , et äh, inimesed on tegelikult väga sellised kahe vahel ja ma arvan , et nagu me ühes saates olime , küsisin , kas sa streikima tuled , siis sa ütlesid jah , kui sina lähed , et hästi palju on nagu seda , et kui... . ei , aga ma lähen niikuinii . jah , aga , aga palju on neid , kes ütlevad , et oh, ma ei tea , ma vaatan , kui noh , teised lähevad , siis ma lähen ka ja noh mm -hmm. , et, et võib-olla ta tekitab nagu siukseid , noh , kui ta nüüd päriselt käes on , siis ta tekitab nagu hoopis teisi tunneid . ta ongi , vaata , praegu on see , et meil puudub kogemus mm -hmm tegelikult väga paljudel streigiga . teine asi on see , et streikimise ajal , mida ma siis teen , kas ma olen kodus või ma olen asutuses , aga mul on lihtsalt pastakas käes ja ma vaatan aknast välja . no mis sa seda pastakat veel kätte võtad no, , sa ei tohi . sa ei tohi tööd teha , just , aga mitte. siis ma ei tulegi tööle ju . ma ei tea , kas seda . no vot , ma räägingi , et vaata , need asjad on ju praegu noh esitamata , me ei tea ju , näiteks mina , mul on lasteaialaps <laughs> , kui lasteaiaõpetaja streigivad , asutus on kinni . no siis , kui ma tahaks streigirikkuja olla , siis ma , minu ainuke võimalus on selle lapsega tööle tulla ja tööd teha . ju , või noh , näiteks see kestab nii kaua , ma enam ei ole nõus üle viie päeva streikima . no kus , kus ma Oltu, panen oma väikse võsukese . kuidu , kas on niimoodi ka , et sa saad vahepeal öelda , et nüüd ma enam homsest siis streigivad ? ei , kindlasti saab ah. , ikka , ikka , sa võid ju , see , see ei ole mingi sunnimeetod selles suhtes , kes ei ole ametiühingus . muus osas peab täpsustama , sa pead noh , kui sa oled ametiühingu liige või Haridustöötaja Keskliidu liige , eks ole , sa pead teadlik olema oma ja, ja. tingimustest okay. , et sinna tuleb pilk siis visata või oma kooli selle esindaja poole kes ma on ametiühingu esindaja ? nii esimaga. palju huvitavaid küsimusi , minu käest on lapsevanemad ka küsinud uh , -huh. tuttavad , et oh, mis siis saab ja kuidas siis saab ja tead , ma ütlen ausalt , ma lõpuni ei tea . jah , et siinkohal saab tugineda muidugi ka noh , Tartus on kollektiivlepingud õpetajatel uh , -huh. aga nagu no, ma aru saan , esimesest jaanuarist need ei, ei kehti , sest ma ei ole uuele allkir- , noh , ma ei ole uuele allkirja alla andnud ja ongi see olukord , et mis siis reegel mulle kehtib , siinkohal praegu kollek- , see on võib-olla ka niisugune huvitav , asjaolu , et tegelikult kui ma ei ole ametiühingu liige , siis ma võin hoiatus streigil osaleda , aga ma ei tohi tegelikult päris streigil osaleda . aga kui kollektiivleping ei kehti , siis on jälle niisugune jokk . et äh, ma ütlen , siin on , ma saan aru , et praegu on mingi kuupäev juba välja käidud mm , -hmm. aga kuna tegelikult praegu kohe-kohe tulevad jõulud peale ja inimestel , mitte ainult õpetajatel , vaid kõigil on nagu kergelt hingetõmbamise soov , siis see teema ei ole nagu nii äh, domineeriv mm -hmm. tegelikult äh, ajakirjanduses , nagu see võib-olla siin noh , novembris , eks ole , oli . aga ma arvan me... , et ta tuleb ikka . ta tulebki , ta tulebki , just , sest praegu meil ei ole nendele põletavatele küsimustele vastuseid , mis me siin oleme tegelikult arutanud ja ma arvan , need tulevad jaanuaris ja kui noh , see ulatus saab selgeks , vot siis selle siiski nagu otsustatakse ka selle pikkuse osas , aga ma ütlen , mida pikem ta on , seda rohkem ta annaks tulemust . kujutad sa ette , Maigi , kui sa streigiks kaks kuud ? mul jääb kõik õpetamata . täpselt , kõik mõtlevad nii , just näitas telekas ka üks õpetaja oli nii mures , et tal jääb kõik õpetamata . õpeta ära , noh õpeta ette Õpet . <laughs> küll , nali naljaks , aga tegelikult . ei no see on tõsine asi . ei jah. muidugi . aga ma Tõist... arvan , et seda on vaja , streiki on vaja . vähemalt ma nagu , ma olin nagu pessimistlik , mõtlesin kuskil AK-s . mina seda... ka ei uskunud , et see tuleb . aga näe , tuleb . ja kui kaua , ei tea . teeme panused . paku , kui kaua on streik jaanuaris ? viis päeva . ma ütlen ka viis ühesõnaga kõik , kes lähevad streikima , jõudu meile ja kõik , kes ei lähe streikima , siis ähm, olgu teil siis head põhjused . olgu need majanduslikud või või mingid maailmavaatelised põhjused , aga eks iga igaüks teab äh, ise ja loodame , et see streik siis äh, kuidagi annab mingi mingi tulemuse meil õpetajatena no ja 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 noh , võibolla siis võibolla siis annab mingi ühiselt ühe asja eest jah pika asja äh, plaani ja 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 mingisuguses mingisuguse sellise selguse ikkagi , sest et ei , ei saa lubada ju kogu aeg ja öelda , siis ups ei ole ja et , et jah , kõik , kõik peame seisma sellest . streik sandi seldi ees .